Drivers behind the line. 3, 2, 1, charge stop. Con esto damos por comenzada nuestra match número 37. Parece ser que el equipo de la Liga, la Alianza Azul, acaba de tener un cubo en el segundo nivel en esta primera etapa de nuestro match. Mientras que ahora también la Alianza Roja tiene dos cubos a su favor. La Alianza Roja y la Alianza Azul parecen tener un pequeño contacto. Y 40-10 está llevando un cubo rojo al lado de la Alianza Roja. Seguimos con la Alianza Azul. Nuestros compañeros locales 58-87 Imperator están intentando colocar un cubo del lado de su alianza, al igual que 22-83. 92-82, nuestros queridos compañeros de la Alianza Roja están intentando colocar un cubo más para todo su equipo, mientras que del lado azul están intentando hacer lo mismo. Vemos muchísimo tráfico, bastante contacto entre equipos, pero por lo pronto, tanto 92-82 como 40-10, nuestros queridos amigos Cinnabol y Nautilus respectivamente, luchan por tener un cubo cada uno que poder llevar a su Alianza Roja. Lo logran, el lado de la Alianza Azul se ve un poco tranquilo por el momento, 53-12, está buscando la manera de llevar un cono, un cubo a su lado. 40-10, ya consiguió un cubo más que va a colocar en el primer nivel. 92-82, también sale en búsqueda de más cubos que poderlo colocar. 40-10, sale victorioso con otro cubo, mientras que lo lleva al lado de la Alianza Roja. 92-82, nuestro queridísimo equipo Cinnabol hace exactamente lo mismo para llevar. Vemos mucho contacto en la parte de en medio por parte de Alianza Azul y Alianza Roja, pero 40-10, que es parte de la Alianza Roja, no le toma importancia y continúa para seguir depositando más cubos a favor de su equipo Nautilus. La Alianza Azul por fin, 22-83, Panteras suben un cubo al tercer nivel. Seguimos viendo bastantes colisiones. Nos quedan 10 segundos de esta partida. La Alianza Roja logró balancearse. La Alianza Azul también. Necesitan mantenerse si quieren todo ese punto extra. 2, 1. La Alianza Azul gana con 81 puntos, mientras que la Alianza Roja se queda muy cerca con 73 puntos.